Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Adi Mangrove. Salam aneuk nanggroe. Pada kesempatan hari ini, saya beserta kawan saya akan mensurvei lahan rencana penanaman mangrove. Aceh Jaya Mangrove Institute akan mendukung kegiatan ini, tepatnya di Desa Lhok Buya dan di Desa Lhok Timon. Sedangkan di desa-desa lain juga kita akan coba cari sebanyak mungkin. Tentu tujuannya adalah tidak lain tidak bukan untuk membuka lapangan kerja untuk masyarakat seluas-luasnya. Terima kasih. Assalamualaikum, Hendra. Bisa memperkenalkan diri dari mana dan tujuannya apa hendak ke sini? Oke, baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Yagasu, Yayasan Gajah Sumatera, yang saat ini kami sedang berada di Aceh Jaya, akan melaksanakan asesmen lahan. Kriteria lahan yang akan dan cocok untuk ditanami mangrove nantinya. Rencana berapa luasan akan dilakukan rehab mangrove di Aceh Jaya, Pak Hendra? Untuk rencana kita akan coba cari dengan luas yang banyak, tapi untuk arealnya, hektarannya belum tahu kita, Bang, mau berapa dulu. Kita survei dulu ya, berapa hektarannya. Baik, terima kasih, Pak Hendra. Selamat siang dan sehat kembali. Ini adalah ketua kelompok Lhok Buya Mangrove. Ya. Ini Bang Him, ada kawan saya dari Medan akan mensurvei lahan mangrove di Lhok Buya. Ya. Apa yang tanggapan yang Anda berikan? Kalau tanggapan kami dari kelompok Lhok Buya Mangrove, yang pertama dulu, supaya di dalam melakukan survei lahan tercapai apa yang diprogramkan. Baik. Misalnya mau melakukan penanaman. Itu tanggapan kami, semoga bisa berjalan. Kelompok mendukung kegiatan ini? Kalau kelompok sampai saat ini alhamdulillah masih mendukung, bahkan sudah kami berunding sama kelompok, sudah duduk bersama, sudah bicarakan, kelompok tetap mendukung 100%. Baik, terima kasih Bang Him. Semoga apa yang diinginkan oleh kelompok berjalan dengan lancar. Amin. Amin. Selamat siang, Bang Muhammad Pijai. Beliau adalah penyair Aceh. Ini akan saya ambil statement satu, nanti kita tayang di awal YouTube. Bang Pijai, mohon dibesarkan syair mengenai penanaman mangrove. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak uroe nyoe, alhamdulillah, ngon peurumpok lôn, ulôn tuan Muhammad Pijai yang sering ulôn nonton bak YouTube maupun bak Instagram, juga bak Facebook. Alhamdulillah, uroe nyoe lôn tuan untuk syairkan Aceh saboh tema untuk memperkembangkan bak bangkau. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pangulée alam Rasul mulia. Meukrue seumangat rahmat bak Tuhan, nibak nyoe macam hayeue leupana. Maka uroe nyoe wahé rakan, bacut lôn peusan nibak peumirsa. Kareuna geutanyoe sinoe lam alam, wajéb tapeutimang nyoe mandum bak bangka. Kareuna cukôp peureulée teuntée kon wayang, meunyoe na bak kayée nyoe hai rakan, tanyoe cit seulamat nibak bahaya. Maka uroe nyoe bacut lôn peutrang bak rakan-rakan di Aceh Jaya. Memang uroe nyoe tanyoe hayeue hana ban, cit lagée nyoe macam payah tapeutrang bak gata. Ho-ho nyang tajak, wahé rakan, geutanyoe payah tapeutrang nibak mandum syedara. Kareuna geutanyoe disinoe lam alam, geutanyoe inong ngon agam wajéb tabina. Wajéb that peunteng, wahé rakan, nyoe lagée nyoe tanaman wajéb tabina. Bék neukoh-koh, wahé rakan, kareuna nyoe peulindong alam bansigom donya. Meunyoe na bak kayée lagée nyoe macam, uroe ngon malam geutanyoe lindong dum syedara. Lindongan geutanyoe cit lagée nyoe alam, kareuna nyoe tanaman cit payah geupula, payah geupako adoe lôn sayang, nyoe tieb-tieb jan payah tajaga. Baik. Bukon that sayang sigapeue panjoe, keu angén tampoh malam jula. Mungken uroe nyoe mada keu onoe haba lôn rampo nibak syedara, meunyoe na salah meu'ah ulôn nyoe, pajan-pajan lom adoe tasambong teuma. Oke. Baik, ini lokasi. Wak, selaku ketua kelompok Lobia dan perwakilan masyarakat, bagaimana perasaan Wak jika memang nanti ada misalnya kegiatan penanaman mangrove di Lobia ini? Lebih semangat lah saya kan untuk menambah. Ya. Untuk menambah masyarakat pun suka kan ikut. Jadi, Wak sendiri menerima? Menerima, alhamdulillah menerima sekali. Selaku masyarakat? Ya. Baik, terima kasih, Wak.